Dzongkha la luchina hazegit la bemitsulu namshi ju waleten namgyungi tuseka sudida tembe shanelo tapmadu thundo hyoblete thunshulu thopodito iro kari hazellai gulgi kange disu senigi tolet namshida thumbi hazeshing thunigi motab laigulchi godin tabikara hyopime Mongol yakpo ganlu chunyu wangmogi hazeshing zu kari hazellai gulgi chamzu gotamba tambi ganlera tsuyupime Tekelongap chunga jilami chuniki hazegi lazu hema sachu mabewa jami mogi tsaugi saji ekar summa lamchi na beduyupme. Tari hazegi ladi more wambabgi shi tsouchi imda mogi lamina legildigi molu pen bombera toyi zeyme. Li rokte nang nebu lay shukhepo ashi ani pini nyom. Lede digi ngachilu chamsu tamidatun lazu zenshu ke dibi. Digibe tare hazigi tenshuya yasimbe tsudi ip matse hombab ya zutsube gadimchibe lede digi chamsu matambachin sajitsu tombera lilibon Le jangbu singunda bu satong patawage chelakami namsamirang shonang phewa ani juligila Taro mogi lamina hema haze doma kejirilu ngutam sumchusu sumdechi mitobduyuru tari ngutam chikja deri tobe zeyme. Tekari haze legilgi gozinpada tipda chuniki haze legildi tari lejumbe jumidiya haze shingpoda mo nichara dendabe tsudi yumidile tendi inzeyme. Te nagi orchanal heba beochin ngachi ngemale tsutubgi shingi isishunila te mogi hemagi shingi indebeste jiru te doma namsami jacheobe tadiyebisila tadibe tagomidi ngomara ta hemagi shingda poda mo seminale mogi shingnadi ta rik mamra 산디 에네디기 디도마 레셔메타디세 다 젠기 지나레파 라루치 사고네레파 도마 마타미디 타가치기 보당 모세 가라 릭 마타네디기 마타바 에네디기 텔레데디기 싱튜니기 레글디에 칠로닉톤 케진니루 종각 든나 고츠유다 레글디 티치 종각 좁게나루야 고츠디도 디기텐루 레데디기 종각 좁기기 사고 따톡베미출루 존다야 베노 Taru Mongalu hazegi labe michigi shemina, shing tunigi lerimde godin tapchawi shuma, haze doma gi pyzetsu yada sondi yup matse, hema doma tama tobi shing tsugulu ya, doma tsu tani gu tsui zeyme. Sungubaki aiga pitin ga go shingthini gila gildi lejumbe jomidatin shemitsu gi ngachilu pe taume tari shingchu metu lejumbe shamidatin domatsu ya lejumbe ratapme te domatsu ya shingthi di lochi gi jablera tani gochuji rangirang biligo chukpa Dizumbe mongar narangyo, kalong chiog na yubi, sanampa nyamne chokpa giya hazegi lachu saji ekar kechina bedi yumidatun, tari ombapsu zo tsudu yubime. Inru tari chokpa digi shing tunigi lerimdina chama matobadu. Diya tumitsugi lamina legildi godin matabi hema, jemi sago tsuna dubdechu kadebra tendo yub ina tanibe yuzeyme. Legildigi midilu pentobi rewayu, ti shinsu lejumbera pujadi domagi piseya yada jodo yuble namesamisemgai. Dida chiga kari haze legilda tipda shingzu tu chawishuma, dazin lejumbe begubdi ka chezeyme. Te lo ni joilani tujurgi lerimdi godin tabdigibe. Aneboda namlongi ton kechingi ginalu tujur bemidi sugi tato teru domai lejimbe ta digibe tebe hyudidu. Aneboda lo ta talafae de ngachara tujur bedi yumigi shindi sunalafa te tujur bedamidi lejimbe dazi tabgup khache. Domatama tobigi tablamdi besangache ledigi temam tajunigi genkhodi ngachara miselura phobi tebe oletin digibe te dazi begobdi khachi. Tari hazegi doma mashuchira kari haze legilu tsondo yubda, lede digi hemay lo nina Australia lo haze doma keji tonta gel hapchi pshirtsong bedidu. Janda nesugi tenle, Devika Pradhan gi nyunju di kipchugi pyungi.